God bless you. So, Pastor, if someone could open in prayer. Amen. Amen. We are doing the doctrine of sin today. And before that, I just want to say that to be a minister of the gospel is a great honor. We have a man called William Carey in UK. A few hundred years ago, he mended shoes. He mended shoes. But he left UK to be a missionary to India. He left UK to be missionary in India. It took 6 months on the ship to get to India. It took 6 months to get to India on ship. When he got there, he found the Indians burned their wives alive. The Indians burned their wives alive. When he got to India, he found the Indians burn their wives alive on fire. But he kept preaching, and now today there are millions of Christians in India because of William Carey. So I pray that many of you will become like William Carey. So now we are looking at the doctrine of sin. Imagine a great fire burned all across Malawi and destroyed Malawi. It would be a great tragedy, a great sadness. When Adam and Eve sinned, it brought great tragedy to the human race and destruction. When Adam and Eve sinned, it brought great tragedy and sadness to the world.
Adamu ndi Hava aja adangochimwa munda muja zinabweretsa kuipa kapena kuti dziko lonse lapansi lidabwera chiwonongeko kapena kuti mkwiyo. If someone read 1 Yohane chapter 3 verse 4. 1 Yohane chapter 3 verse 4. 1 Yohane 3 verse 4. 1 Yohane 3 verse 4. This one. 1 Yohane 3 verse 4. Ndikunena liti udilonjezano la kudza kwake pakuti kuyambira kuja makolo adamwalira zonse zikhala monga chiyambire. So sin is the breaking of God's law. Okay. 1 Yohane 3:4 or 2:3. No, 1 Yohane chapter 3 verse 4. 1 Yohane chapter 3 verse 4. Yense wakuchita tchimo achitanso kusaweruzika, ndipo tchimo ndilo kusaweruzika. So sin is the breaking of God's law. Tchimo ndi kuphwanya malamulo a Mulungu kapena kusaweruzika. So now someone read Genesis chapter 3 verse 1 to 7. Genesis chapter 3 verse 1 to 7. Genesis 3 verse 1 mpaka na 7. Kuchimwa Genesis 3 1. Kuchimwa kwa Adamu ndi Hava. Ndipo njoka inali yakuchenjera yoposa zamoyo zonse za mchengo zimene anazipanga Yehova Mulungu. Ndipo inati kwa mkaziyo, eya, kodi anatitu Mulungu usadye mitengo yonse ya mundamu? Mkaziyo ndipo anati kwa njoka, zipatso za mitengo ya mundamu tidye, koma zipatso za mtengo umene uli mkati mwa munda Mulungu anati musadye umenewo, musakhudze umenewo, mungadzafe. Njokayo ndipo inati kwa mkaziyo, kufa simudzafa ali 5, n'chifukwa adziwa Mulungu kuti tsiku limene mukadya umenewo adzatseguka maso anu ndipo mudzakhala ngati Mulungu wakudziwa zabwino ndi zoyipa. Ndipo pamene anaona mkaziyo kuti mtengo unali wabwino kudya ndi kuti unali okoma maso, mtengo wolakwika wakupatsa nzeru, anatenga zipatso zake nadya, napatsanso mwamuna wake amene ali naye, nadya iyenso. Ndipo anatseguka maso awo onse awiri, nadziwa kuti anali amaliseche. Ndipo adasoka masamba angulu nazipangira matewera. So Adam and Eve were told by God what right and wrong was. Adam and Eve were told what right and wrong was. Very clear. Adamu ndi Hava amaonesa zinthu zabwino komanso zoyipa pamene awerengera. They were free to choose the path of life or death. Iwowo mwayi ali nawo odaena kusankha moyo kapena imfa. They chose to believe Satan. They chose to believe Satan. Iwo mori asankhe Mulungu anasankha kukhulupirira zimene Satana
adanena. The crime was horrible. Hello. The crime they did was horrible. Big crime. Zimene anazichita zinapangisa kuti iwo alire wakukulu kwambiri. They sinned against a holy God. Iwo adasusana ndi Mulungu woyera. Now imagine a beautiful lake, Tamugwizirani kuti pali nyanja inake yokongola kuno kwambiri. and an oil tanker full of oil crashes into the lake and the oil spills on the lake. Ndi nyanja muli madzi ndi abwino oyera bwino. Ngati mupeza kuti wina ake abwezi chitanki cha mafuta a oil okudanja. Nkutira madzi onse, madzi oneka okuda onse. And the oil spoils the whole lake, spoils it. Now the madziwo adetsa kapena aufalikira pa oiloyo mafutawo adetsa madziwo onse. When Adam and Eve sinned, it spoiled the whole human race. Adamu ndi Hava adachimwa chimo chatsopano anapangisa kuti dziko lonse lapansi likhuzidwe ndi uchimo umene adapanga Adamu ndi Hava. Adam's children were born evil. They were born with a wicked heart. Ngakhale mwana Adamu adabaga oyipa, mitima yawo idabaga ndithu ochimwachimwa. It's like a lion that has babies. Those lions want to eat flesh. Hello? Like a lion, when a lion has babies, those baby lions want to eat flesh. Ngati mikango, ana mkango akabaga, amene kuti akhale ndithu tikati fresh cha nyuwani kapena kuti chooneka chosalala. So when Adam and Eve had children, they were rebellious, evil like Adam and Eve, going against God. Anaso Adamu ndi Hava aja adachimwa adawukira Mulungu nakhalanso ngati Adamu ndi Hava kwa mzimu wawo kapena zimene anazichitazo zinali zochokera kwa Adamu ndi Hava. Ndi analinso owukiranso Mulungu. Someone read Romans chapter 5, verse 12 to 15. Romans chapter 5, verse 12 to 15. Roma 5, verse 12 mpaka na 15. Mwazungumzeke? Chimo inamba ndi Adamu kena kwata chimo kuti Adamu lo anamusaza dziko lonse lifalirire uchimo chifukwa Adamu ndi Hava. Roma 5, verse 12 mpaka 15. Roma 5, verse 12 to 15. Uchimo unalowa ndi Adamu, chilungamo ndi Khristu. Chifukwa chake monga uchimo unalowa m'dziko lapansi mwa munthu mmodzi ndi imfa mwa uchimo, chotero imfa inafikira anthu onse chifukwa kuti onse anachimwa. Pakuti kufikira nthawi ya lamulo uchimo unali m'dziko lapansi, koma uchimo sunawerengedwa kukhala lamulo. Komatu imfa inachita ufumu kuyambira kwa Adamu kufikira kwa Mose, ngakhale pa iwonso amene sanachimwa monga machimidwe ake a Adamu. Ndiye fanizo la wakudzayo. Koma mphatso yaulere silingana ndi kulakwa, pakuti ngati ambiriwo anafa chifukwa cha kulakwa kwa mmodziwo, makamaka ndithu chisomo cha Mulungu ndi mphatso yaulere zakuchokera ndi munthu mmodziwo Yesu Khristu zinachulukira anthu ambiri. Imagine someone pouring petrol on your farm and setting the petrol alight, and the flame spreads all across your farm.
tamuganizani kuti wina wake muli ndi munda ukamwadzamuka kandichani nde wina wake abwera kudzatira petro munda wonse uja kenako moto iye nkuyatsa moto kuyaka mbewu zonse kutsala mmenemo tamuganizani kuti zikhala bwanji pamenepo. Adam and Eve's sin was like petrol, and man was inflamed on fire with sin. Kuti Adamu ndi Hava so anali ngati chimodzimodzi. Iwo anali ngati ndithu munda. Kenako wina kubwera kuyatsa moto ononga munda wonse. Tchimo linayamba mwa Adamu linapangitsa kuti wina aliyense omanga apeze wochimwa. If someone read Genesis chapter 6 verse 5. Genesis 6 verse 5. Verse number 5. Ndipo anaona Yehova kuti kuyipa kwa anthu kunali kwakukulu pa dziko lapansi, ndiponso kuti lingaliro zonse za maganizo a mitima yawo zinali zoyipabe zokhazokha. So man was born in wickedness. Munthu wina aliyense adabadwa kochimwachimwa. And turn to Jeremiah chapter 17 verse 9. Jeremiah chapter verse number 9. Mtima ndiwo onyenga oposa ndi osachiritsika, ndani angathe kuudziwa? So man's heart became desperately wicked. Imagine you leave a piece of meat on a table outside for a week. The meat will go green, it will have maggots and flies, and it will be corrupt. This is what happened to humanity's heart. It became corrupt because of Adam and Eve. And because of Adam and Eve, man was pushed out of the garden and became separate from God. If someone could read Genesis chapter 3 verse 8. Genesis 3 verse 8. Verse number 8. Ndipo ndinamva mawu a Yehova kuyendayenda munda nthawi ya madzulo, ndipo anabisala Adamu Mulungu pakati pa mitengo ya munda. And then Genesis chapter 3 verse 24. Ndipo anamuyingitsa munthuyo nakhazika makerubi chakummawa kwachi kwa munda wa Edeni, ndi lupanga la moto lakuzungulira ponsepo, lakusunga njira ya ku mtengo wa moyo. So because of Adam and Eve, man
lost friendship with God and his life became empty. Because of Adam and Eve, man lost friendship with God and became empty. Because man left God, he became empty. Because man left God. Okay. Because Adam and Eve left God, his life became empty and vain. Hello? Hello. Because Adam and Eve rebelled against God, they lost friendship with God and became empty. But it's even worse. Man also was cursed by God. It was even worse. God cursed man. Man became under the wrath of God. God's wrath was on mankind. Romans chapter 1 verse 18. Romans 1:18. Verse 18. Kuyipitsitsa kwanthu pakuti mkwiyo wa Mulungu wochokera kumwamba uwoneka pa chisapembedzo chonse ndi chosalungama cha anthu amene akanikiza pansi choonadi chosalungama chawo. So man lost friendship with God, became empty, was cursed of God and under his wrath. The reason why man dies is because of sin. Death is a punishment for sin. But it's even worse. It gets even worse. He's not only separate from God, not only empty, not only cursed, not only dies, he also goes to hell. So you could read Revelation chapter 14 verse 10 and 11. Revelation chapter 14 verse 10 and 11. 14 verse 10 and 11. Iyenso adzamwako mvinyo wa mkwiyo wa Mulungu wokonzeka osasakaniza chikho cha mkwiyo wake, ndipo adzazunzika ndi moto ndi safuya pamaso pa angelo oyera mtima ndi pamaso pa mwana wankhosa.
ndipo utsi wa kuzunza kwawo ukwera ku nthawi za nthawi ndipo sabuma kusana ndi usiku iwo akulambira chirombocho ndi fano lake ndi iye aliyense akalandira ke. So man, because of Adam and Eve, has no hope in himself. He is corrupt and destined for hell. Adamu ndi Hava mwayiwoka chiyembekezo tsopano atachimwa chidachoka kotero kuti ukachimwa chiyembekezo chonse chimakhala cha kujahena. But God had a plan, and Jesus Christ is the Savior that can save man from his sin. Komano Mulungu ndi wabwino amene ena amadongso abwino. Adatumiza Yesu Khristu kubwera kuti iye Yesuyo adzapulumutse anthu ku machimo. So someone read 1 Timothy chapter 1 verse 15. 1 Timothy chapter 1 verse 15. 1 Timoteo 1 verse 15. 1 Timoteo 1 verse 15. 1 Timoteo 1. 1 Timoteo 1 verse 15. Mauwa ali okuvirika ndi oyenera konse kuti awalambire kuti Kristu Yesu anadza ku dziko lapansi wayiwowa ine ndine woposa. If a sheep has oil all over it, if a lorry spilt its oil over the sheep, and the sheep is full of oil, the sheep can't clean itself. If you've got a sheep and a lorry comes and spills oil over the sheep cannot clean the oil off itself. Hello? I was saying that if you have a sheep and oil, black oil is spilt all over the sheep cannot clean itself. Stima madzi ngena kunyake kuipaka oil. Stima yo singaoneke bwino ikhala oyipa kwambiri fanya oil yo. So it needs a farmer to clean the sheep. It needs a shepherd or a farmer to clean the sheep. It needs a shepherd or a farmer to clean the sheep. It needs a shepherd or a farmer to clean the sheep. It needs a shepherd or a farmer to clean the sheep. It needs a shepherd or a farmer to clean the sheep. It needs a shepherd or a farmer to clean the sheep. It needs a shepherd or a farmer to clean the sheep. It needs a shepherd or a farmer to clean the sheep. All right, I'll ring you back. I'll ring back. Yeah. See if it's better now.
Hello? Hello, Pastor? Hello? Hello, Pastor? Network is not good here. Oh, I'm sorry. Can you hear me? Hello. Can you hear me? Yeah. So it needs a shepherd. It needs a shepherd to clean the sheep. Hello. Hello? It needs a shepherd to clean the sheep. It's not clear. It needs a shepherd. A shepherd needs a shepherd to clean the sheep. Not clear. Okay. I tell you what, we'll do it. We'll do it this way. Do it this way. Let's see it this way. See if that's better. Hi, Pastor, we'll try one more time. If I can't get you, then you have to finish the final part, which is just talking about the shepherd cleans the sheep. So our sin, Jesus cleanses us from our sin. And then tell them about Jesus dying for us and the girl who was sold as a slave and became adopted, and about the importance of preaching the gospel. I'll try it. So, hello? Hello. Hello. So the shepherd can clean the sheep, clean the oil of the sheep. Awiri ngati nkhosa sizikwena kuti zipigwe mafuta onunkhisaje mafuta onunkha kapena oyipa jayani. So the only way we can be clean is by the shepherd Jesus Christ and his blood.